Toke hero chene togor pulenu huai tur. Kin, kin. No tatoka, bile tatoka, si ngok abuka, niyam angok panato. Niyam si angok panato, okata sotama, te lakbua, nubua, oka ma area rayai, aba koyumai ngok abu, nitor kone. Bogum lo mela chen, lermo ba chak maya lo mela chen, darak chak ko mela chen, ngok abu, tiger ta. Mui lo torna mesin majap kato. Mui awe sin atte to. Ok yokse sin si dodu. Dina uyungi magam. Mui nitor bine me. Moko mui le mui boso. Yokse be le la pana me. Mui lakse am sin ngam tu la nyotte ai. Oba nyotte am ngam tu de ni lagam sin toma be nyotte am. Oyoga sin pakela mui niga ga ten abila. O Kaje Yomcha, late Kaje Yomcha, I request Jeka Yomcha to come over and receive this. A medal and a citation. Such a wonderful day for us. Certificates. I request our chief guest to stay on. 1 minute ko de. kaji. Ato kaji. नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। फ्रीडम न्यूज़ अरुणाचल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दर्शकों, फ्रीडम न्यूज़ अरुणाचल के तरफ से और इस नाचीज के तरफ से आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। हमारा देश, प्यारा भारत, 200 साल तक अंग्रेज़ों की गुलामी के जंजीर में बंधे रहने के बाद ठीक आज के ही दिन 1947 को आज़ाद हुआ था। ये बात हम सभी जानते हैं, भली भांति जानते हैं और हम सभी ये भी जानते हैं कि हमारे देश को गुलामी की इस जंजीर से मुक्त कराने के लिए इस देश के कितने बेटों ने, कितने संतानों ने अपना खून बहाया था, अपनी जान की बलि हंसते हंसते दी थी। और ऐसे महान वीरों को हम स्वतंत्रता सेनानी यानी कि फ्रीडम फाइटर्स के रूप में जानते हैं। और फ्रीडम फाइटर्स के रूप में हम कई सारे फ्रीडम फाइटर्स को जानते हैं, स्वतंत्रता सेनानियों को जानते हैं, लेकिन एक बात गौर करने की ये है कि हम केवल उन लोगों को ही जानते हैं जिनका इतिहास के पन्नों पे जिक्र अक्सर किया जाता है या जिसके बारे में हमें बार बार बताया जाता है या सुनाया जाता है। कई बार ऐसे में कई सारे फ्रीडम फाइटर्स के और कई सारे वीरों के नाम भी कहीं गुम हो जाता है, गुमनामी में चला जाता है। और वैसे ही फ्रीडम फाइटर जितने इंडिया में थे, भारत में थे, जो हमारा भारत का एक सबसे खूबसूरत इलाका है, अरुणाचल प्रदेश में भी कम नहीं थी और अरुणाचल प्रदेश के लोगों में भी देश के प्रति प्यार कम नहीं था। और इसी बात को बताने के लिए आज हम आपके सामने आज 15 अगस्त 2023 के दिन उपस्थित हुए हैं। आप सभी को बता दूं कि इस वक्त फ्रीडम न्यूज़ अरुणाचल की टीम मौजूद है अरुणाचल प्रदेश के वेस्ट सियांग जिले का एक सुदूर इलाका है, खूबसूरत सा, जिसका नाम है योमचा। योमचा टाउन के ठीक साथ में ही सटा हुआ योमचा गांव, लुपु योमचा कहते हैं, इस गांव में इस वक्त हम बैठे हुए हैं। आप सभी को ये भी बता दूं कि अरुणाचल प्रदेश में भी काफ़ी सारे स्वतंत्रता सेनानियों को अरुणाचल प्रदेश के इस पावन भूमि ने भी जन्म दिया था। लेकिन अरुणाचल प्रदेश के, जैसे आप मेरे सामने देख रहे हैं, खूबसूरत घने पहाड़ियों के बीच और इन घने जंगलों के बीच उन स्वतंत्रता सेनानियों का नाम कहीं गुम सा हो गया है। और अरुणाचल सरकार ने इस बार गुमनामी के इसी दलदल से उन फ्रीडम फाइटर्स के, उन स्वतंत्रता सेनानियों के नाम को खींचकर बाहर निकाला है, खोज खोज कर बाहर निकाला है। और आज के इस मौके पे, इंडिपेंडेंस डे के इस मौके पे अरुणाचल प्रदेश के विभिन्न जिलों में आज सम्मानित, पुरस्कारित उन फ्रीडम फाइटर्स को किया गया है। आप सभी को ये भी बता दूं कि अरुणाचल प्रदेश के सरकार के तरफ से deputy chief minister Chowna Mein के चेयरमैनशिप में एक कोर कमेटी का गठन किया गया। फ्रीडम फाइटर जो अनसंग हीरोज़ है, उनके नामों को ढूंढ निकालने के लिए, खोज निकालने के लिए, ताकि आज के दिन उसे सम्मानित किया जा सके। ऐसे में आज वेस्ट सियांग जिले में भी अरुणाचल प्रदेश के विभिन्न जिलों की तरह कुल 21 फ्रीडम फाइटर्स को आज सम्मानित किया गया और ऐसे में 21 में से एक नाम है काजे योमचा। इस वक्त मेरे साथ जो बुजुर्ग आप देख रहे हैं, ये है काजे योमचा के बेटे, जीका योमचा। काजे योमचा को आज सम्मानित किया गया। सबसे पहले तो आलो में आज किया गया, हेडक्वार्टर जो वेस्ट सियांग जिले का है, आलो में। आप मेरे सामने ये citation of honour जो आप देख सकते हैं, ये अरुणाचल सरकार की तरफ से दिया गया। ये एक मेडल है जो कि medal of honour दिया जाता है सरकार की तरफ से। ये आज आलो टाउन में हेडक्वार्टर में दिया गया। स्थानीय विधायक, आलो के विधायक केंतो जिन के हाथों पुरस्कारित किया गया काजे योमचा जी को। और मेरे सामने एक और आप ये देख सकते हैं, यहाँ पे भी memento of honour यहाँ पे देख सकते हैं। ये आज इसी योमचा टाउन में दिया गया, यहाँ के स्थानीय विधायक न्यामार कारबाक के तरफ से काजे योमचा के सम्मान में आज दिया गया। ऐसे में बहुत खूबसूरत तरीके से आज लुपु योमचा में इस तीन चीज़ों का, इन दोनों साइटेशन का और इस मेडल का स्वागत लुपु योमचा के गांव वालों ने नाच नाच कर किया, खूबसूरत तरीके से स्वागत किया और काजे योमचा के सम्मान में आज बाकायदा 1 मिनट का मौन भी रखा। ऐसे में आइए, ज़्यादा बात नहीं करते हुए, अब हमारे साथ काजे योमचा जी तो, महान काजे योमचा जी तो नहीं रहे, हमारी खुशकिस्मती है कि हमारी मुलाकात हो रही है जीका योमचा जी के साथ। सबसे पहले काजे योमचा जी के बारे में चंद बातें जानते हैं। Abo no arambe galobe menla nai, yokama. No abo Jika Yomcha, Kaje Yomcha, at Kaje ge au ai. Abo ni help muye hilog alogo, at Kaje ge nok abo go ai. Nyim au yadgo kabela. Ok lek ogo samay ogo Yomcha nun du ko hogoi du be nam ma kab modi ogo le du ble. Ngo abo nyim em au ngo late. Au mi. Ame ye yabar enang goi, ragyong goi. Ragyong yabar enang go. Ege ok awe ako nento. Yame ek chika. Emin em epaka. Emin ma Oka ankur ki, lukur kurki, talugo lato. Lukur kurki loka jega nento, jepung nento. Ega jega jepung menje, yami sikai. Oko kilo, upai kakuma, si tunambe ide do elela dolua, yomcha yongma dupom pata asing kokle. Kaje edugo, eje dude doble, kokka gela, ma yokchinji mek dude do elela, abogadda, atogadda, ma ane dunya ne, ludu dunya, tato gai, tato ma go, omago, ta nijirgo, jirtak du doyo, elela, nyimak bo chala, ma rinang kanam bai, ane dunya ne lato. Ane dunya loka ngo jeka, jeru jekai. Oka ma jeru jeka, agane nimana. Oka abinima jeru shekwai. Hedgam ila abogo bodoli ga iba. Hedgam itere jeru chin. Chum chapdip jonam latore la chikako. Yomcha chapdip jonam latore. Mu etna ma chakri paita. Abin makai. Abi chikako. Abin ngo shakcha jeka dudokunna. Aga yame kama. Yame kama. Nijire dodo. Nijire da ba jega go dodo. Jepone gomuk dabune nyago gomuk nyajum nyago ai. Gomuk jim aksika ai. Aoga terela niupo ba chika. Abi ba jega dodo ankur ki loka. Abi do kunam ngo ija nyima la dudokun. Abo no nyima ma nom ija naru ai, moko hengam du India sin hengam eku ai, hilo nom maj ba abga amin loksin ijjat pa kaku. Hilo kaje yomcha nok abone Government of Arunachal ai, leko go freedom fighter ba tagra ba ili benyi amla hilo nom Medal of Honor am sin jika, oka yomcha hok sin hilo jib benyi ne ai, hok MLA pela lok. Hilo hamba amin kat ba hamba hak go jipala nom aman go, certificate gaina go jila, dolu nom hilo hamba ponu morikla nok him ai. Higa hilo ga hamba inam him, government ga hilo ga hi kami nam him no alba mudage, ma yoba mudage, yogo ipa mudo, hamba ikana kaba. Ebin ma silo, se kaje yomcha ga government da certificate ko pa jilai. Kaje gam yomcha na jinam daga ba. Ngo aljam mudo na. Ebi gire la ngok dolu a si ngok aliru a. Pura silo reception ila ko si. Kaje yomcha na memorial ma ba certificate medal jinam daga ba la si. Pura dolu a anyam ko yam ko dokum le nam la ngo aljam mudo na. Yomcha lepu yomcha ga ajolo. Ngo ka anyam ga da nyam ga. Pura pul terula alo bolgam chamo ga kula pul turu nam che ngo majaba achaja mudo ga aljam mudo sibe ipela ga. Abo nok yadak lo ai, nok kab kab do lok sin do i ujigat ga lok sin abgat ga lok sin tabla pe. Tan ma abo kaje pura tolok bolok naru am ajen be, kedin be mego, bori am sin, bokar am sin, tan ma tagin am sin, bolo ke pugo pele am sin, tan ma bolo ke jirdo dupayo pele bak bol sin, mego kedin il yela am do ai, ajen be ingam le yela am do, yo yo bi bela. Munam chole jilai, chokpa dori pa la ngo abo, nyima ung la dori pa lai, dori am lengok patai, leng pa kula chole jila ku ba ing belang kong ku pura, tagin ne ku, tan bori bokan ne ku, nyicho nyinyuang ku, pura kedin imara ka, idaru bang ku, bamba chara ku. Pura abila, ngo abo rego alpan mana, alabre pan mana. Abo nok alag hi, oyok hi, ok hi, koku ga dod nanga de, hi yogo, yog be. Hi re, hi, no, tatoka, bile tatoka, hi, ngok abo ga, hiyam angok panato. Koyumo na, mane British ga rema. O ngiyam pamam sir mane. Ngiyam sir angok panato. O kota sotama te lakbua, nubua. Oka ma area rai. Oba koyuma ngok abo. Nyitor ko ne. Nyitor tiger na. Ek number tiger. Bogum lo mela chen, lermo ba chak maya lo mela chen, darak chak ko mela chen, ngok abo tiger ta. Isiliye raja bu ta, nite bu ta. Chokba chok anim mai, abi panam ne. Abi la, me, Unyi magalo china ekdom tagra be. Ipanam ne. Ebi le ngi tapa panam ne. Abo tanma yom chau ke neniom la pol pin pumam je nam ak ma biela ku, awam ngeny mot lain hem ma biela ku, am sin yeda ge. Yo ba busy la yeda ge ok, mu yadok ngek bela, mu nge do go no, abu bai mu pa do e, kanam mu pa do ke yo yo bi ke bela. Acha. 50 bhumikompo modo moga 50 o itai. 1950. 1950. Ok, 51 go, ngo ngodo mo lo, ngo namam betab lai. Betab nama, nama mola koi. Mogore kula pator pale go paku nama. Abo, ma ari kuma bai, ani go ma kunama. Rodu ba ngo abo 51 o she kun. Rodu ma la koi. Rodu. No yo gai ba, ngo go alba to, pajuk juk temba. Tatogom tuluk le ngom. O, ngo yomcha si, sonyo, nyote cho akuno, yogumbe donni go, yomcha donni go amne mai. Oga, sonyom tolo, putu tolo, ana lo office doko putu alo. Ma, dere dogon me, aloku, sonyom, ma, gara kula. Pajuk juk mula aboi, tatogom tuluk gala, chamten chamten chito tuluk gala. Ngo almumba. Poka jikunamba, jimur ka mane. Mane poka ul in golti ko chap chemma. Rodu che. Ana. Abo kaje yomcha mu tolbol boya ka, yenyap na tu tolok bolok city potam sin mego, certificate yom leko go pabla pai. Certificate yo pala, ajen kui kaden yo emmini namak pak dobla pa, leko record gai bahin idde lappe doba bolo na. Ekam yob mok bale do don ka. Agam chibiro ram. Anumun chengkuma, asi chengkuma, jeru chengkuma. Certificate ngo abdo, duki mogorele. Ma gaiba. Udu duki. Udu duki atum mogorela. Football anu mane, ngo mupa do. Football, selen ra mapa seni nama bai, certificate ochak bai. Doba. Agam, alo, ma alo, nim, chima alo, digma ro ram. O ya wa kwe cha, munu luka ko, ngo ija sembolo to atta bolai. Agam luka eto na pe. Ngo tu sengkuma, asi tu sempelai sire. Alo pura sima alo luka, luka. Chigo, sumo ko ina ba kure, among bai. Certificate apa mamuli ma, udu dunyi ge ma ba. Sibo, gebu koi mongkore lai. Agam chin, awa kadge ba, besera, abo ipakun mane. Agame chengkuma, nibu alo ro, dum to malo. Na, abo nosin, kaji yomcha ga abo, au tort ngurna ku ai. Abo ga ngero ko kebe no hogo dulig laku, no ko ija no nyiji dakku nosin ai, nyiji ngurdu ka abbai kaku. No yo yo ili yette bala ai. Ija, yo ko no nokri ibbele ma, yogo ibbele, ija retire duk le ma, hogo namruk il dun me, no nugen mam yo bebbela. Ngo amina to kaje ge jeka, ngo oye kune. Jeka, jeka yomcha school lo ngo porikha to Assamese medium lo i. Porile inma class 7 lo ngo alo sibo ge wa pang no. Im rebam la ngo school porikha ba. Ebin ma ane ku upai ka kuma ane nyikuma ku sola ku ba ngom mumba koyunga isa ngo ija nyigom basi itokon pe opchare itokon pe. Ebi tore kula namlo ngo dula ko. Dukunam dupa tola se mum duken kuma elela public am rege pelai dele ngo bango chekte ila ko. Bango chekte mitola ancholam contest la antos lo ngo pala. Okke ma, okke kuda next rok da ngo ancholam lenyu ngo pala ko. Ebi tore kula ngo ren mana. Ebe 81 lo ba ngo, 82 lo ba ngo anchol khora hata. Ebi nima, ebi patala ngom kotki ji kunamna. Kotki jila ngo piai ba ngo rela grade 3 lo rela. Okke grade 1 pala ku. Ngo ija pension la koi. 19 ma lo ku. 2000 ma 6 lo ngo pension la ko. Ebe ngo dudok kun na. Ebe jikam ba duram dudok kun. Aro inyu bunyu kumai. O tanma no, nok yame bieda gogo no games and sports, keliyam sin alba ilam do, cultural yom sin ilam do, ok bare ajik us bagam no yob yebbela. Kelem le. Keli lo ngo bolo alo bolo gengo apang class 5. Ngo class 4 ai. Monitor si ilai. Secretary ila. Bol si ito. Oka keleng ngo assembly program so turuk sila. Ekdom tangan be pupulong nyini mon nama. Ebi to. Ijada asidok nyilai. Upai ka. Ebi to. Ebi ilma keli kepam si ngo albi bukai. Ngo cultural to ganem si tan mento. Oem si cultural to nyirubi to. Ebi mane. Ija em em hilo muken nama logo gan aken go mengka jil pe aji na go. Ai. Nahar pule nu huai tuke hero chene, togor pule nu huai tur. Ho hagoror majote apel nu pari jate ki pule nu huai tur. Kin, kin. Nok awo ya, awo ija nyijre ya me yad go ija do, yet ku ma oten yo kadu kule yo yo bido, nok ija nu lok kai. Ngo nyimem aung late. Anyi lok, second lok, nyijra nyi odo odo. Nyi bai ko ba. Oke, ija first lo da au kama. Ekdom kotomai. Oke, mea lok, third lok ija, kalo ngola, kotki patolai, bura pato ngola panamna. Double dasti lan mene. Lapa, oke. Nyijira ungo, yamia ungo. Ebin ma nyijira yamia ija, eme biet mua. Ekdom podem da kotom. Ebi gire, nokri go sin pama, interview ikara se ajek kuma, ma nokri go sin pama, ebi de do, ngo duk duk na ija. तो दर्शकों, अभी अभी आपने सुना स्वर्गीय काजे योमचा जी, जो कि योमचा सर्कल के वेस्ट सियांग जिले के एक महान फ्रीडम फाइटर थे, उनके बेटे जो अभी जीवित है, हमारी खुशकिस्मती थी उनसे मुलाकात हो पाई और आपको दिखा पाया। जीका योमचा से अभी अभी आपने सुना, उनसे मैंने ज़्यादातर उनके परिवार के बारे में ही बात की, उनके व्यक्तिगत मामले में ही बात की कि उनके पिताजी किस तरह के थे, किस तरह से रहते थे। लेकिन जब यहाँ की बात आती है, जब आज इस तरह से उनको सम्मानित किया गया काजे योमचा जी को, तो यहाँ गाँव के लोगों से ही पूछना ज़्यादा अच्छा होगा कि वे किस तरह के व्यक्ति थे, और इसके लिए गांव को जो रिप्रेजेंट करते हैं, उससे बेहतर कोई नहीं होगा। ऐसे में अभी हमारे साथ लिपू योमचा गांव के गांव बूढ़ा मौजूद है, श्रीमान सुदाम योमचा जी है ये, और सुदाम योमचा जी भी मशहूर स्वर्गीय काशी योमचा के बेटे हैं। काशी योमचा के बारे में ज़्यादा परिचय देने की लगता है मुझे शायद ज़रूरत नहीं होगी। वो एक बहुत ही बड़े मशहूर पुजारी थे, एक तरह से तांत्रिक कह सकते हैं। उनके अंदर सुपरनेचुरल पावर जो थी, उन लोगों में जो विश्वास है और कितने वो, उनके तरफ से एक अविश्वसनीय काम वो करते थे लोगों की भलाई के लिए भी, और भगवान का, ऊपर वाले का कितना उनके ऊपर कृपा था, आशीर्वाद था, ये अरुणाचल प्रदेश में ज़्यादातर सभी जानते हैं। तो काशी योमचा, स्वर्गीय काशी योमचा जी के बेटे हैं सुदाम योमचा। इनसे पूछते हैं कि काजे योमचा जी किस तरह के व्यक्ति थे और फ्रीडम फाइटिंग में, आज़ादी की लड़ाई में किस तरह का योगदान काजे योमचा जी ने दिया था। Abo alru do, ngo ham duru kin ma mai. Ke men tiaru ba hilo nun ham ba duluk lai. Hilo nun dolu i hak bor, medil go in ha du ai. Ham ba ha pa do bin mam no yob mudak lai. Ngo Kasi ga awa. Ene ma abu Kaje ga nyongwang agang kang nu kama idak kom silo ka do no ga yu bai. Ija ga government so line ga chi. Sikine medal go so ngun nam ba sa ji ma nam ngunu maja ba koik du ne lekel adine government ai reto adine Congress government reto sikine ngunu pare de la me pama oka sempa semma to sikine o bile la maleng kup de ngun sin semma nam go si me pama nang go silo ngun nam kato nam ngo maja ba me kendu na. Ma abo nohin doyem tablap nyo ab Kaje yobin ni goila ok, freedom fighting samay lo bolok British gat ge jamana lo mu yenam dunam yob sab ipnam be hilo hamba government mu ne jinam karona yo se go be. Ab Kaje so nyoma bolo nyoma area so ngunu ga lodu karka area so one gondogol ko kado de ai, one sogo nyango kado de mugam tauma ren kusu be men lama to. Muga agom loka negune sogo nyango ko mu paslas lo so rebe nam ok mu lo torna me sim majap kato. Mu awe sin atte to ok yokse sin si do du si yokse sin pobar am si kat ko edine uyuni magam mu ni tor bine me moko mu le mu boso. Ok ngunu moko so lekkelo nyot te kanam bai, remom nam, lekar ro nya mokal si eden nyot te rekunam, along nyi ga dem molama, kaji asi nyot te redugo gan ma, along yot tem iri upu ga amma, yokche be lela panama, mug lakse am sin, ngam tula, nyot te ai. Oba nyot tem ngam tu de nyi lagam sin toma ba nyot tem oyoga sin pakela me nyiga ga ten abila moko sok nyi, edin nyi sok area sok muem famous en nyiga go yu ala. Bolok British samay lo tan me dupa pele bak bol sin me go mu yetu ai. Oke moj moj munam sin kare khila am do. Oke hoko adi pele hok indla i. Tan me al bo nyele gok tu bali ka mai. Yo yo ipla hok agum yo ba menen la hala yo yo ili ipla ma. Me nitebe nyigam be ikunam ma yeko yara ka kunam ma namelo pakbo ko ai pang ne ko me ga kamis cem iya ji ne kane me kuna. Ebina me gre ne me reke ne kuna. Tolo ba doso la la bokma go inla ko edina bumje bungkam sin tolo gare la ai. Ebe inin dolo me kedenem alalak jin la ai. Rego am mola me au nyite kuneme mok mok lo ke nyite nyite be inem dalle inla kedeni le inla ai. Anama me rego olo inda ko me ngom yune ege dudu ege dudu me la me ga sinap ko puteru be ile la ebin mok si ko me imen la repanam na. Mem area mok mok lo ke leke lo ke fighter be ine nyi minyi tapa du ai. Eb tapa nama mem sing gogla nyinyo ga de mum be tongma. Nyinyo ga de uliam potai la. Ngok mene, ngok apu ga uliu si bidona ke ngunu ga apu ga. Yalu gam potai la ngunu adik dun kai. Majab adik la tension kunu mem yalu gam potai la ai. Ebila o bida kom British ga so ngunu lekem patola. So togru toka la. Bem chiang sibu ne nunu rapko kamar si ngunu uliu parap jire tok toka la. Mainly ne me soko toke male la. Ogosin nyimak lo, tolo ga boguma go ba tok naga, alo ga siang ba tok naga, British ko bolo, nyinyo ga degrek bo tok luk la me munu ga ajen ba tolming ga pan. O abi nam laga ba nyinyo ga desin munam mane me maja ba famous la, ok bolo ga do, ba dabu munu ga pemali ga desin kaje ga nyitorang ka tornamang ka gre la. Ngunam sin dotena kar me moyu de nyi go nyi, nyiga na nyi ele la, nok awang op jibikal bolong nyidai nam, munu ga reming ga nam, ebena. Miena mel du dolu hok du la yob mu do yomcha pele hok ome yame ijaga gisa gisa nai. Yo gai ba him kaje yomcha ne yo gai ba munek mup lagi do muk bare mai. Ok nitom do ino yogo mel pe mu do muk atu ga bare lo. Ngonda ngoka da mene me sumi jang unu mumba kayo ko kai government ke ayala sikiba malenji la kaje ke o ibbe de jinam sum ne medal sum ngunu kaje ke ba mudukun ke bila kaje ke ise do ba ngunu so nguge area so awo ga de gusik simen skabe do bijak awo so mendu ne murti go mola la juka ai muge memory go kai ngunu mola la juka la ngo awo dam sin da mudu ne na. Alru do abo noksin ngom hamba time jinam lagab no momai sen kabla pe hiloin swagat lo no aka eka ai. Alru do ngom agam jen ma. Thank you. Freedom fighters को सम्मानित जो अरुणाचल प्रदेश में इस बार स्वतंत्रता दिवस के अवसर पे अरुणाचल सरकार के तरफ से किया गया है, ये काफ़ी सराहनीय बात है। और यहाँ आकर पता चला कि गांव वाले भी इस कदम से, सरकार के इस कदम से काफ़ी खुश है। हालांकि काजे ओमचा जी के बेटे स्वयं मेरे साथ जीका ओमचा जी बैठे हुए हैं। यहाँ के गांव वाले से भी हमने बातचीत की और इतना तक भी पता चला कि उस दौर में, क्योंकि उस दौर में शिक्षा नहीं थी, लिखाई पढ़ाई कुछ भी नहीं था, डॉक्यूमेंटेशन बहुत ही कम हुआ करता था। और काजे ओमचा जी अपने जीवन काल में जिस तरह से उन्होंने संघर्ष किया देश के लिए, समाज के लिए भी, उन सब चीज़ों के लिए भी उन्हें लेकिन सम्मानित किया गया था। काफ़ी सारे दस्तावेज उनके पास थे जो कि जब जब वो बाहर जाते थे, वो लेकर आते थे, उन्हें मिलता था। तो ऐसे दस्तावेज जो कि बहुत ही ज़्यादा बहुमूल्य दस्तावेज आज के दिन में साबित हो सकता था, लेकिन अफसोस उस समय जिस समय 1951 को स्वर्गीय महान काजे ओमचा जी का देहांत हो गया था, लेकिन उस समय ऐसा कोई, मतलब, किसी के पास, किसी को ये रियलाइज़ नहीं हुआ कि वो कितना बहुमूल्य दस्तावेज हो सकता है जो आज की तारीख में एक पुख्ता रिकॉर्ड बन सकता था काजे ओमचा जी के जीवनी के ऊपर। लेकिन जिस समय काजे ओमचा जी का देहांत हो गया, तो उन दस्तावेजों को, उन सर्टिफिकेट्स को, उन कागज़ों को काजे ओमचा जी की ही अमानत, उनका ही मेहनत की कमाई समझकर प्रेम स्वरूप और सम्मान के रूप में उनके परिवार द्वारा काजे ओमचा जी के कब्र में ही उसे डाल दिया गया। अगर वो कब्र में डाला नहीं होता, आज हमारे पास मौजूद होता, तो आज बहुत ही बड़ा एक ट्रेजर के रूप में साबित होता। हालांकि आपको फिर से याद दिला दूं कि अरुणाचल प्रदेश के वेस्ट सियांग जिले में आज कुल 21 काजे ओमचा जी जैसे 21 लोगों को आज सम्मानित एवं पुरस्कृत किया गया है और अरुणाचल के विभिन्न जिलों में भी आज इस तरह का कार्यक्रम किया गया है। काजे ओमचा जी के बारे में, उनकी जीवनी के बारे में अगर अच्छा रिकॉर्ड हमें फिर से मिल जाता है कहीं कहीं से कलेक्ट करके, तो एक डेडिकेटेड वीडियो या डेडिकेटेड स्टोरी लेकर फिर से हम आने की कोशिश करेंगे। बहरहाल, अभी शाम के 6 बज चुके हैं और हमें भी लौटना पड़ेगा। आशा है कि आप सबको फ्रीडम न्यूज़ अरुणाचल की ये पेशकश पसंद आई हो। पसंद आए तो चैनल को लाइक ज़रूर कीजिएगा, ताकि फ्रीडम न्यूज़ अरुणाचल में आने वाली हर ताज़ा अपडेट आप तक तुरंत पहुँच जाए। Thank you so much.